Bekka 100 ibaca sikkirie antara azan dengan iqamat, atau bisa dibaca di sholat sunnah subuh. Udah te massempajang sunnah di subuh-subuh dibaca niaro. Baca zikirnya, amalkan 100 kali dibaca, insya Allah ini yang akan memperlancar rezeki kita. Agiro sikkiri'na. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi wa kafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabiyullah wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tasaddaqu fa inna sadaka fikakikum minan nar." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasyakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an. Kepada seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, bapak-bapak dan ibu-ibu, orang tuaku sekalian, wabil khusus kepada sahibul musibah yang insya Allah malam ini semuanya dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sukkuruki mappuji tammagangka lao di sese arajangenna Puang Allah Ta'ala, nasaba dingkata nawareng acengkekeng umuru Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, idi iye pa ibu engkaki tuo di lino, engka mopi te nawareng kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk mappugau deceng. Na iyanatu pa ibu diasengnge umuru pura napattentu Puang Allah Ta'ala sebelum kita lahir di dunia. Jadi kematian itu ada-ada saja jalannya. Mui tauwe sehat salai bolata yakko narapi wettunna. Di tengah jalan kita meninggal belum sampai tujuan, maka tidak ada lagi tawar-menawar persoalan kematian. Taita yatu, ada video baru-baru ini yang viral. Bagaimana truk itu, kontainer itu yang blong remnya lalu kemudian mengorbankan beberapa orang. Korban kira-kira iyaro polei bolana sehat afiat. Di rumahnya dia tinggalkan dalam keadaan yang baik-baik, tapi ternyata di jalan ajal kematian menjemputnya sebelum sampai tujuannya dan sebelum kembali ke rumahnya. Aggurungngi are pa ibu, idi yakko elo ito salai bolata, tinggalkan rumah dalam keadaan yang baik-baik. Ibu, salai bolata dengan ridho suami. Artinya minta izin sebelum keluar rumah. De to koe mai biasa ibu-ibu langsung millau de nampo lakkainna, de to gaga. Maega to. Langsung mi merri. De namillau ising ibu. De nawedding temessu polei bolae sebelum ada izin dari suami. Makanya ibu minta izin dulu sebelum keluar rumah. Setuju? Setuju? Ki semoga dia sengnge minta izin. Minta izin iyatu mappau dolo nappa lokka. Tania lettupi nappa mappau. Pau yolo bapakna, elokka-lokkana mangarisang, tette siaga, tette seddi, tette 10, nappi tette 10, tapi pada memenni. Iyatu yaseng minta izin. Cuma ka biasa engka to ibu-ibu bapakna elokka, lokka, lokka tega mangarisang. Makkeda tette siaga, makkeda engka nadiarisangnge. Tania ni millau iseng asenna yaro, mappau bawang mani. Makanya usahakan keluar rumah dengan ridho orang-orang yang ada di rumah. Bapak, salai bolae, jangan keluar rumah dalam keadaan bohongi istri. Betul tidak, Bu? Messu bola nasalai benena, lo tega, Pak? Kantor. Ternyata bolo maddomeng. Apa biasa matongka bapak-bapak, wuh, natipu-tipu bainena gara-gara domenge, tapi de toga ko mai di? Taja dolo mana di? Mai lo tega, makkeda lo dulu sebelah samping bolai, apa mabeddi gare bubana kasianu. Eloka lo cellengi, aga lo cellengi, lo dipatettong di domengnge. Makanya tinggalkan rumah itu baik. Jangan tinggalkan rumah dalam keadaan berdosa. Anak tinggalkan rumah, salai bolana lapung anak-anak dengan ridho orang tuanya. Apa engka nana biasa nasalai bolana, napakere-kere tomatoanna. Dia tinggalkan rumahna mojo alias kabur dari rumah. De to anakta biasa kabur pole bolae. De to dissengi. Apalagi panana zaman sekarang, cedde-cedde wangkaita di Facebook, engkasi berita kehilangan, kehilangangnge anak gadisna tauwe. Tania lennye, lokka mato ale-ale. Alena tiwi alena, betul. Anak, jangan tinggalkan rumah dalam keadaan orang tua murka, tapi salai bolai dalam keadaan orang tua ridho kepada kita. Magi? Nasaba kuiro monro barakkae. Ridhollah fi ridhol walidain, wa sukhtullah fi sukhtul walidain. Riona Puang Allah Ta'ala, engkai di riona kedua pajajiatta, wa sukhtullah fi sukhtul walidain. Murkanya Allah ada pada murka orang tua. Makanya, Pak, ibu-ibu, ade-ade sekalian, anak muda, dan idi maneng. Elo-elo ka massappa jama-jamang, yang mau pi cari kerja, usahakan minta ridhonya orang tua. Illau doaki, padangngi tomatoatta, "Ma, Pa, illau doangekka, sarekkoammengngi jama-jamakku madeceng, sarekkoammengngi ulleka itarima ku jama-jamangnge." Bahkan anak muda yang sebentar lagi mau menikah, mau dilancarkan daripada ijab kabulnya, minta didoakan oleh orang tuanya. Parellu idi, Pak, Ibu, anakta elo ikawing, supaya iyaro anakta de natassakka-sakka ketika dia nikah. Ko dirapi-rapetni ro wettunna anakta elo nikah, maka tidak apa-apa ibu ambil air wudu, sholat hajat dua rakaat, doakan dilancarkan itu nikahnya anakta, ijab kabulnya. Apa biasa tu engka tau, Pak, napala ladde. Iyatu ijab kabul e magampang, betul tidak? Saya terima nikahnya Fulan binti Fulan dengan mahar seperangkat alat sholat dibayar tunai karena Allah, selesai. Di saliweng madeceng apalana, tapi ketika ijab kabul masusai. Karena apa? Bisa saja dia tinggalkan rumah dalam keadaan najengkelkan hatinya orang tuanya. Makanya idi tomatoae, mau datang, mau pergi ijab kabul anakta, doakan yang terbaik di belakang. Iyaro, Pak, Ibu, jamaah yang dimuliakan Allah, pertama, ajjalengnge pura napattentuni Puang Allah Ta'ala. Jadi usahakan selalu tinggalkan rumah dalam keadaan yang baik-baik. Nasaba de dissengi, Pak, Ibu, aga kejadian di lalengnge, apakah kita bisa sampai kembali ke rumah atau di tengah jalan kita meninggal dunia. De namaga mateki ilalengnge, yang penting naccappuki mui deceng. Makanya selalu tinggalkan rumah, niat yang baik, tujuan yang baik. Yang kedua, rezeki, dalle, pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Dalle etu, Pak, Ibu, Allah sudah atur. Tapi dena berarti diatoroi dalle'e lalu kemudian monro te makuttu di bolae. Orang-orang yang beriman, yang bertakwa kepada Allah, memang Allah akan cukupkan rezekinya. Kata Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Siapa yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja. Engkai diare dalle pole di Puang Allah Ta'ala. Dari arah mana saja yang tidak disangka-sangka, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah akan berikan jalan rezeki, pintu rezeki dari arah mana saja yang tidak disangka. Itu to mateppe'e dua istimewanya. Allah akan berikan jalan keluar di setiap masalahnya. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan berikan jalan keluar dari setiap masalahnya. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Dan Allah akan bukakan pintu rezeki dari arah mana saja yang tidak disangka-sangka. Jadi, yakko eloki dipagenneka dalleta di Puang Allah Ta'ala, jadiki orang bertakwa. Padecengi teppetta di Puang Allah Ta'ala. Kenapa, Pak Ibu, orang yang beriman itu ketika mereka diberikan nikmat, sukkurui, sehingga aga genne'i nasedding. Banyak belum tentu cukup, sedikit belum tentu kurang. Jadi, belum tentu totu maega nagenne nasedding kalau tidak dicukupkan oleh Allah. Idi kapa dena masenna maega, tapi genne pappineddingnge. Kenapa? Karena Allah yang cukupkan rezeki untuk kita. Makana tu to mateppe'e de'na kaita-ita. De' toko mai to kaita-ita. Selalu nabandingkan penghasilanna lakkainna sibawa penghasilanna lakkainna tauwe. Nyameng paro nyawana yanu adi, egapa penghasilanna. Tanre pa gajinna, pura melli oto baru, pura dielliang HP baru, pura dielliang motoro baru. Makkada to lakkainna, bo saking eganna doi'na, pura toi mabbaine baru. Magai. Elo toi. Jamaah yang dimuliakan Allah, rezeki. Iya tu dalle pa satu perlu juga diusahakan. Diusahakan mutoi, disuro toi te majjama massappa dalle-dalle hallala yang Allah sudah siapkan untuk kita. Namun memang ada amalan-amalan, engka meto amalan yang akan memperlancar daripada rezeki kita. Jadi ada amalan yang akan memperlancar rezeki. Jadi engka eppa amalan pada malam ini akan saya sampaikan. Ada empat amalan ketika ingin rezekinya dilancarkan oleh Allah. Nasaba idi maneng iye, Pak Ibu, pasti mau lancar rezekinya. Betul tidak? Elo manekki lancar rezekita? Mau? Ketika mau dilancarkan rezekinya, ada empat amalan yang perlu kita amalkan. Yang pertama, amalkan ini, insya Allah ketika kita amalkan keempat amalan ini yang akan memperlancar rezeki kita. Pertama aga? Qiyamul lail, salat lail. Oto'ki massempajang yakko wenniki. Ibu, biasa mui moto massempajang tengnga benni? Behe-behe mi te kapang. Bebbe mi dijama ko wenni. Masusa moto memperlancar rezeki atu. Nasaba kuniro sebenarna onronna te madeceng millau di Puang Allah Ta'ala. Di sepertiga malam minta rezeki. Ilauki dalle di Puang Allah Ta'ala, ternyata qiyamul lail ini adalah satu amalan untuk memperlancar daripada rezeki kita. Jadi, ko eloki dipallomo-lomoa dalleta, mau dilancarkan rezekinya, amalkan ini. Rutin, secara istiqomah kita melaksanakan sholat tahajud, senantiasa berdoa yang terbaik kepada Allah. Nasaba naita mutotu usahai Puang Allah Ta'ala. Yang namanya usaha, Pak, satu usaha kerja, yang kedua usaha untuk berdoa kepada Allah. Nasaba dalle'e tuyu duai, diusahakan dan juga doa. Doa dan usaha. Jadi yang pertama, Pak, kunci rezeki kita adalah qiyamul lail, perbanyak sholat malam. Yang kedua, kunci rezeki kita. Yakko eloki dipallomo-lomoa dalleta, yang kedua, apa yang kita amalkan? Istighfar di waktu sahur. Istighfar di waktu sahur dan nari, ya, 30 menit sebelum azan subuh, istighfar kepada Allah. Kisemu istighfar? Hah? Ko de' kiapala istighfar, astagfirullahalazim na. Astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Semua. Astaghfirullahalazim Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Sekali lagi. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Istighfar di waktu sahur itu adalah salah satu jalan untuk memperlancar rezeki kita. Makanya sebelum massempajang subuhki, di waktu sahur istighfar. Moto muki ka? Iyaro persoalan, moto muki. Tette siaga? Sahur atau ele? Sahur atau ele? Ele. Makko elo diruntu iya ri amalangnge, na ele pi tenapa massempajang subuh, kuttu. Otoki mangaji radiona masigie, otoni. Lalu kemudian istighfar, perbanyak istighfar kepada Allah sebelum subuh. Ini satu amalan diajarkan ulama untuk memperlancar daripada rezeki kita. Kemudian yang ketiga, banyak-banyak bersedekah. Rajin-rajinki massidekka, aja mennaki masekke. Apa, Pak, Ibu, itu sedekah insya Allah memperlancar rezeki. Malomo dalle'e bagi orang-orang yang rajin sedekah. Na de'gaga tu orang miskin karena sedekah. Tidak ada orang miskin karena sedekah. Perbanyak sedekah. Engka makkada, "Ustaz, diperbanyak sedekah." Makkadaka, "Iya, perbanyak sedekah." Yakko makkuiro langsung ni 100 juta. Langsung 10 juta, eloki 10 juta, eloki 100 juta, eloki 200 juta, eloki 1 juta, eloki 100 sebbu. Yang penting rutin. Itu namanya memperlancar rezeki, perbanyak sedekah. Tania makkada ciceng mi te 100 juta, tapi usahakan secara rutin. Mo menni tacedde-cedde, 100 toi ga sebbu, 50 toi ga sebbu, ele, de to namarigaga pa de namaega. Yang penting rutin. Umpama, de to namaega. Umpama ele 10 juta, tangasso 10 juta, arawieng 20 juta, mangaribi 5 juta, wenni 10 juta. Makkada de no masugi-sugi tu Ustaz, apa de nagenne doi. Ko de nagenne semamputa, betul tidak? Cedde-cedde mua, lihat orang yang butuh dibantu, bantu. Tangasso ele-ele makitaki kasi orang yang butuh dibantu, bantu, Ibu. Apalagi di pabbalu-balu'e, penjual-jual, ita-itai kasi. Ko engka ele-ele to millau sumbangan di bolae, arengngi. Biasa tongka tau pabbalu-balu sitengnga de uissengngi, nappimmaliang ladde, makkada aja dolo mappassu doi ko ele inakko depa gaga pangelli. Aja jolo massidekka pa depa gaga pangelli. Ibu, justru sedekah di pagi hari sebelum jualan dibuka, yakko engka laleng assidekka, assidekkaki supaya apa? Itulah memperlancar rezeki kita. Makanya de namarigaga idi, Pak. Ibu-ibu, oh ibu, ibu. Pabbalu-balue. Pangelli maneng iya ga? Pabbalu-balue. De namarigaga mataroki kota amal kui balu-balutta. Simpang kota amal di situ di jualanta. Sebelum menjual, panoki yolo sidekka anniakengi. Mudah-mudahan passabakeng sidekka ele-eleku iye akan memperlancar daripada rezeki saya. Sidekkae tu, Pak, Ibu, akan memperlancar rezeki, mangobbi rezeki-rezeki yang lainnya. Jadi aja naki mitau messu doitta maele, maka de'ga paka pemasukan, masa elo ni dipassu. Passu yolo, Allah akan gantikan dengan jauh yang lebih banyak. Perbanyak sedekah. Jadi itu orang yang perbanyak sedekah adalah salah satu jalan rezeki untuknya, salah satu kunci rezeki baginya. Kemudian yang ke siaga ni? Hah? Ketiga atau keempat? Empat. Yang pertama, untuk memperlancar rezeki. Yang pertama, qiyamul lail, salat malam. Yang kedua, untuk memperlancar rezeki, banyak-banyak istighfar. Kemudian, istighfar di waktu subuh. Kemudian, yang ketiga, untuk memperlancar rezeki, banyak-banyak sedekah. Kemudian, yang keempat, untuk memperlancar rezeki, aga pi? De'pa dipaui? Oh, de'pa dipaui di, yang keempat. Yang keempat, untuk memperlancar rezeki, banyak-banyak berzikir di waktu pagi dan sore. Zikir pagi dan sore. Aga pu sikiritta, perbanyak berzikir, tapi memang ada amalan zikir yang diajarkan oleh ulama, bahwasanya zikir ini adalah zikir untuk memperlancar rezeki. Ayat kita baca, ayat-ayat Allah, ayat Al-Quran. Bahkan ulama mengajarkan, ketika kita ingin dilancarkan rezekinya, banyak-banyak baca Al-Quran. Salah seddina, banyak-banyak baca, "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya, wa tanzi'ul mulka mimman tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tuzillu man tasya, biyadikal khair, innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahar, wa tulijun nahara fil lail," sampai seterusnya. Saya yakin ini, Pak, engka mapalai. Ada yang hafal ini ayat? Ada? Pak Imam musti napala iyaro. Tania bawanni Pak Imam, loi makkursus, aga denre nabaca ustaz e, "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya, wa tanzi'ul mulka mimman tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tuzillu man tasya, biyadikal khair, innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahar, wa tulijun nahara fil lail, wa tukhrijul hayya minal mayyiti," sampai seterusnya. Ini adalah salah satu ayat untuk memperlancar rezeki. Zikir. Ada zikir yang diajarkan kepada kita, engka zikir ipagguruakki. Bagaimana zikirnya? Kita baca zikir ini antara azan dan iqamat di waktu subuh. Subuh si. Subuh si. Engkana ibu-ibu makkada, "Bah, de'gaga kaloro. Maga na subuh tuttu." Na iya subuh e mawateng teng moto. Ibu, aja kelo nabeta manu'e. Itu manu'e magatti moto. Iya tauwe saisa liwe' kuttunna. Iyanatu, Pak, Ibu, lancar dalle'na tu manu'e. Alai aggurung di balik manu. Engka manemmo manutta to? Engka manemmo manutta? Iyatu manu'e keluar dengan perut kosong, tapi pulang dalam keadaan kenyang. Allah ngatur rezekinya. Subuh-subuh moto, subuh-subuh moto iya lapung manu, moto subuh-subuh lalu kemudian ele lokkani, dia usaha mi, usaha, usaha, usaha untuk majama. Akhirnya apa? Dia bisa makan juga. Itu manu'e, Pak, disiplin. Ko mangaribini manu'e de, munini. Koko-koko ni napseng anakna, nasapa anak, engka manu makiana lolota? Engka manu makiana lolota? Itu manu makiana loloe, ele, ko mangaribini tu elo ni tama, nasapa tasseddi-seddi ni anakna. Harusna iyaro tomatoae, Pak, makkutoro modele'na. Yakko matama mangaribie pa na de'pi gaga na makkunraitta rewe, de'pi gaga na buraneta rewe, sappai. Tapi biasa tongka tomatoa nalampa anakna. De naperhatikan ko parellu, Pak. Yolonaki koro bolae, diolona pintue, yakko de'pi gaga sappai lapung anana. Biasa muiki sappa anakta ko mangaribiwi. Magapi disappai, lennyepi tatellung esso. Dipattama di Facebook e berita kehilangan. Salah seorang wanita berambut panjang, mabbaju cella, baju cella, Ustaz. Mabbaju cella, massalora abu-abu, malampe bilua'na, mapute taunna, mancung inge'na, madegaga nyinna. Bagi yang menemukan, silahkan hubungi. Ini apa kasih siri? Tomatoanna masiri masa na makkunraie tabbe, betul tidak? Siapa yang salah? Orang tua. Karena apa? De nangka naperhatikan anakna. Aja kelo nabeta manu'e, Pak. Itu manu karawie nasappa tasseddi-seddi anakna, tapi tu matoa terkadang mangngaribi isani de narewa anakna, de gaga pusinna. Tapi ko koi mai kapatoe nakko mangngaribi na de'pi gaga anakna rewa, pusing mui kapang di? Pusing mui. Eto dissengi. Lao konria ko elokko lao lisu, mai ko elokko lisu. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu, Pak. Manu'e, subuh si, Ustaz, elo diamalkan ro sikkiri, subuh. Setelah antara azan dan iqamat di waktu subuh, baca 100 kali. Bekka 100 ibaca sikkirie iya antara azan dengan iqamat, atau bisa dibaca di sholat sunnah subuh. Pura te massempajang sunnah di subuh-subuh dibaca niaro. Baca zikirnya, amalkan 100 kali dibaca, insya Allah ini yang akan memperlancar rezeki kita. Agiro sikkiri'na, subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah. Subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah. Semua. Subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah. Dibaca 100 kali, amalkan ini, insya Allah. Ini juga diajarkan oleh ulama untuk memperlancar daripada rezeki kita. Tapi Pak Ibu, tania makkada amalan mi diamalkan tanpa usaha. Jakke sinampe pura ro iya meloki jama tuttu. Subuh-subuh moto kiamalkan maneng iyaro. Pura ro kiamalkan maneng monroni di bolae mallekku-lekku. Pammula pura massempajang subuh kigassa tinroi lettu arawieng. Tania dalle diruntu, agami? Je'je', Pak. Biasa metto engka tau liwe'-liwe' metto kencanna matinro. Ko takkala matinro metto i tangasso pammula ele lettu arawie, tapi de' to kapang ko mai di? Ba, ba. Ko engka to makkoro modele'na, maradda tinrona mangngoro-ngoro, esso ele, esso arawieng, aja kicaikiwi. Iya, saba' yakko kicaiki tu, massappa miki masalah, makkomi carana pale, lao bawanni koro lokkoi seddena colinna, kibisi-bisiki, bapakna, emakna, accoiki na, la ilaha illallah, la ilaha. Moto iyatu, moto. Makkada maga mupammadangnga muasenna mate. Jadi ko engka si bolata makkoro lo bawanni bisiki, kada coeko, coeko na, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Marada tinrona, maitta matinro moto passa iyatu. Jadi iyaro teknikna mappoto tu matinro. Apa musti mataui, mawasekka mate, kada waseng metono mate. Apa pammula ele arawieng de pamoto-oto. Kuttu. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini Pak Ibu untuk memperlancar daripada rezeki kita. Cicepa dipakkuling. Cicepa dipakkuling supaya apa? Kita bisa ambil ilmu dalam kegiatan kita malam hari ini. Nasaba jakka engka miki lao kere bawang, nalo miki cado. Pura cado diangkalinga na de gaga ditiwi-tiwi rewe, passangadinna carita sala. Apa biasa engka to pole marangkalinga ceramah, makkada pole tega ko sende pole ka matasia, makkada aga na basu sase pokokna maega. Makkada aga, makkada wallupai. Jadi makanya dipakkuli paciceng. Amalan untuk memperlancar rezeki itu ada empat. Yang pertama, aga pertama? Qiyamul lail. Yang kedua, banyak-banyak beristighfar di waktu sahur. Yang ketiga, banyak-banyak sedekah. Yang keempat, zikir di waktu pagi dan sore. Banyak-banyak berzikir kepada Allah. Insya Allah, mudah-mudahan Allah melancarkan rezeki kita semua. Eloki sogi? Mau kaya? Mau kaya? Iya, elotto. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan iyare keluargata iye kasi engkai mangolo diolo di Puang Allah Ta'ala, tanapodo engkai maruntu assalamakeng fi dunya wal akhirah, salama ilino, salama to matu di esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan asbab qiyamul lail kita, asbab sedekah kita yang senantiasa istiqomah di dalamnya. Nasaba memang parenta sidekkai, Pak, jelas, tasaddaqu fa inna sadaqah fikakikum minan nar, bersedekahlah engkau, sesungguhnya sedekah itu akan menghindarkan kita dari api neraka. Mudah-mudahan passabaka sidekkata dengan ikhlas, Allah lancarkan rezeki kita dan Allah akan hindarkan kita dari api neraka. Amin ya rabbal alamin. Demikian, sebelum kita tutup, mari kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila arwahi almarhumah Puan Rafia. Anniya salamatan fi ahlil kubur. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, ampuni atas segala dosa dan kesalahan almarhumah, ya Allah. Sungguh beliaunya seorang manusia biasa yang tak pernah lepas dari khilaf dan dosa. Luaskan kuburnya sejauh mata memandang, berikan teman sorga dalam kuburnya, ya Allah. Pandang dengan pandangan kemuliaan rahmat dan rahimmu, jangan kau pandang dengan pandangan kemurkaanmu. Berikan kemudahan menjawab pertanyaan Mungkar dan Nakir di alam kubur, ya Allah, dan masukkan beliau ke dalam sorgamu. Amin. Ya Allah, ampuni dosa kami, ampuni dosa orang tua kami, sayangi mereka dunia akhirat. Hanya kepadamu kami memohon, hanya kepadamu kami minta pertolongan. Allahumma gfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.